Hola, muy buenas tardes con todos. Soy Jofre Zambrano, estudiante de la carrera de Medicina de la Pontificia Universidad Católica del Ecuador. En el siguiente video voy a mostrarles cómo escuchar los ruidos alveolares que produce un niño. Bueno, vamos a necesitar en esta ocasión un estetoscopio y un paciente pediátrico. Y realizamos el procedimiento. Respire. Bueno, acabó el procedimiento, pues seguimos con la valoración, pero este ha sido todo el video por hoy. Espero que les haya gustado.